Ah t'as vu, c'est confortable hein. Je vais t'acheter ta casquette. Tu l'as acheté chez Club? Je l'ai acheté au nord de la France. Il y en a un qui monte là. Ouais, je suis devant. Il monte vite. Là. Oh putain, ouais. Il y en a un qui est passé à droite, qui passe par derrière. Ah, bien joué. Tu me couvres? Vas-y. Je sais pas où il est, bon. Cours. Ok, viens. Ah merde, ah. Ouais, il a la portée, tu sais. Hein. Attends, reste à couvert, toi. Hein? C'est bon, il recule. Il a reculé! Il est en jeu lui là-bas ou pas? On y va. Allez go! Ah merde, en fait, allez, rentre. On rush derrière le buisson. T'es prêt? On peut pas rester en plein milieu, on rush. Vas-y. Hop! Ah, réplique! Vers où? Réplique, ça compte? Non! Okay. Casse-toi de là alors! Alors je suis vivant. Il est out lui ou pas là? On harcèle. En face de la route, oui. On commence à côté de Safar. On démarre en même temps. Il faut piquer des drapeaux et partir chez vous. Il faut partir, il faut l'amener là-bas. Non, vous pouvez... Oh putain!
Ah, merde. Ah ouais, mais fumer, pas bon. Ça sort malgré ton bruit de casserole. Ah, il est touché, lui. Thomas, viens avec moi. On rentre là-dedans. Technique de la colonne. Fais gaffe, hein. Venez. Le drapeau, c'est quoi qui est rouge? C'est rouge, hein. Ils sont à droite. Non, non, en face à droite. C'est à droite. Ah, là-haut. Là, c'est pas fait. Je vais dire aussi. C'est toi qui fais une à droite là? Je sais pas s'il est là ou pas par contre. Non, il est parti. Oh merde. C'est bon, il oh, ce massacre. Attention, attention, attention. Oh putain. Putain, j'étais là, c'est rouge ou bleu? Là, c'est un rouge celui-là. Ah, désolé, je t'ai tiré dessus. Protège couille. Il est lui. Putain, comment il m'a fait toucher? Il y a Denis. Out.